immortal. Immortal dagiti daniw. Ngamin na damarurok adara dagiti binatog. Kastudo a rumasok kadagiti waig ken karayan. Nga agawid baro kong sumsumga taaw ti kinaag nanayon. Immortal dagiti daniw. Ngamin ipuyot ti universal nga anges. Ti anges mo. Ti anges ko. Nga anges ti daga. Nga anges ti angin. Nga anges ti danum. Nga anges ti apoy. Nga anges ti kinaag nanayon. Immortal dagiti daniw. Ngamin di mapasag dagiti balikas. Ama magsaringit ti ingit ken bulan. Dagiti pamadto ken lutwad. Dagiti bandos ken sansilmo. Dagiti pamadto ken lutwad. Ti kinaag nanayon. Sika dagiti daniw. Siya dagiti daniw. Immortal ni Fernando B. Sanchez.